Hai teman-teman, kali ini Abang Ishan punya mainan mobil bal. Alah, wah, di sini ada kereta tutut, kereta api tutut tut. Ada si Thomas, ada si Tayo dan stasiunnya. Ada apa lagi bang? Ada mobil truk damkar. Ada ekskavator nih, ada Tayo juga. Tayo, Lani, Gani dan Rogi. Wah. Mobilnya jalan bulak belok. Wah, sekarang lewat terowongan nih bang. Si Tayonya, ya mau nyebrang lewat jalan. Lihat kanan kiri dulu Tayo, lihat kanan kiri dulu. Nanti ada mobil kamu ketabrak Tayo. Tiba-tiba si Tayo gak lihat kanan kiri. Wah, dia ketabrak si Tayo. Wah, tabrak bang. Wah, kamu tidak hati-hati Tayo. Kalau kamu mau nyebrang, hati-hati dong Tayo. Sekarang si Lani mau nyebrang dia. Lani, kalau mau nyebrang lihat kanan kiri Lani. Wah, dia ketabrak juga si Lani. Aduh, kaki taninya kasihan. Wah, sekarang si Rogi. Rogi dia mau nyebrang. Rogi, kalau kamu mau nyebrang, kamu lihat kanan kiri. Nanti ada mobil Lani. Rogi. Apakah Rogi juga ketabrak? Wah, tabrak ya si Rogi juga bang. Aduh. Sekarang si Gani. Gani, kalau kamu mau nyebrang, lihat kanan kiri dulu. Wah, sama. Si Gani juga ketabrak. Wah, sekarang di sini ada sekretaris Thomas. Apakah Thomas juga dia ketabrak? Wah, kalau Thomas gak bergeser karena dia berat. Tayonya dia menyeberang. Hati-hati ya Tayo, kalau mau lihat nyebrang, kamu harus lihat tuh kanan ke kiri. Nah, lihat tuh ke kanan. Ada mobil gak? Wah, ada. Lihat tuh ke kiri, ada gak? Tidak ada. Nyebrang. Wah, selamat. Gak ada mobil. Dan si Tayo berhasil menyeberang seberang jalan. Sekarang si Gani. Gani dia menyeberang. Lihat ke kanan dulu. Wah, ada mobil. Kiri, wah gak ada. Ayo nyebrang cepat. Yeay. Si Gani berhasil nyebrang. Sekarang siapa? Si Lani. Si Lani. Bom ini. Bom monster ini dia mau nyebrang. Lihat kanan, lihat kiri. Nyebrang loncat. Yeay. Ya, coba lagi sini. Yang mana? Yang mana? Ini. Si Rogi. Rogi dia menyeberang, lihat kanan. Wah, ada mobil. Lihat ke kiri. Wah, ada. Ya, wah ada mobil ternyata. Nyebrang. Yeay, berhasil nyebrang si Rogi. Sekarang siapa? Ini si Roginya. Apa?
Ini si Rogi dia mau kembali ke parkir semula. Hah? Ada mobil gak? Ada mobil gak bang? Ada gak? Cepat. Simpan di sini si Roginya. Sekarang ini ada kereta api tutut. Ini kereta api tutut. Ini Thomas. Dan ini si Tayo ada stasiunnya, di garasinya. Wah, keren ya. Wah. Lihat. Ada yang berwarna merah, si Gani. Ada yang berwarna kuning, si Lani. Hijau si Rogi dan si Tayo yang berwarna biru. Dan itu ada ekskavator teman-teman. Wah. Wah, abrak bang. Wah, kuat bang sini. Wah. Mana? Ambil sama abang ambil. Wah, tabrak abang. Sian sakit nanti bamnya. Bam yang mana? Oh iya. Mobilnya melaju dengan kencang. Nih. Yang mana? Ambil. Ambil sama abang. Abang. Ayo. Ya, sini. Hah? Apa? Di sini. Wah, Tayo ketabrak, teman-teman. Kasihan si Tayo, dia ketabrak lagi. Makanya Tayo, kalau mau nyebrang jalan hati-hati ya. Yang mana? Ambil abang. Waduh. Gagi. Sama abang lagi.